Pengurus Masjid Muhammadiyah Al-Muhajirin Banjarmasin menggelar penyembelihan hewan kurban di halaman masjid di Jalan HKSN Banjarmasin Utara, baisukan Selasa 20 Juli 2021. Ada sebanyak 33 ikung sapi wan lima ikung kambing nang merupakan kumpulan dari bubuhan jemaah masjid, serta bantuan saikung sapi dari salah satu perbankan di Banjarmasin nang dikurbankan. Pengurus Masjid Muhammadiyah Al-Muhajirin Banjarmasin menggelar penyembelihan hewan kurban di halaman masjid di Jalan HKSN Banjarmasin Utara, baisukan Selasa 20 Juli 2021. Ada sebanyak 33 ikung sapi wan lima ikung kambing nang merupakan kumpulan dari bubuhan jamaah masjid, serta bantuan saikung sapi dari salah satu perbankan di Banjarmasin nang dikurbankan. Lima Haji Hambai bin Haji Saman, enam Dedi Permana Putra bin Selamat Riyadi, dan tujuh Humairah Rayana binti Hafiz Muslim. Allahu Akbar. La ilaha illallah. Ketua Pengurus Masjid Muhammadiyah Al-Muhajirin Banjarmasin Dr. Muhammad Arif Budiman wayah ditakuni Prima TV memadahkan, hasil daging kurban berjumlah sekitar 6.000 bungkus ini nantinya akan dibagikan kepada panti asuhan wan warga daerah binaan Muhammadiyah nang ada di Banjarmasin wan Batola, sehingga di tahun ini pengurus masjid kada membagikan kupon pada warga lantaran masih masa pandemi COVID-19 wan menghindari kerumunan warga untuk menjaga protokol kesehatan. Muhammad Arif Budiman menegaskan, agar kada menciptakan kerumunan warga proses penyembelihan hewan kurban, maka pengurus masjid menutupnya dari warga umum, hanya sebanyak 204 petugas pemotongan hewan kurban dari jamaah masjid, Angkatan Muda Muhammadiyah wan ibu-ibu nang bertugas di bagian penimbangan wan pengemasan daging kurban nang diperbolehkan berada di lokasi tersebut, serta diwajibkan memakai masker wan menerapkan protokol kesehatan. Muhammad Arif Budiman menambahkan, daging kurban tersebut nantinya jua akan dibagikan petugas langsung ke rumah-rumah warga. Salam Kurban Al-Muhajirin. Intinya adalah sebagai bentuk penyampaian apresiasi kami kepada para pekurban yang telah menitipkan amanah kurbannya untuk dikelola di Masjid Al-Muhajirin. Jadi kami mengundang perwakilan saja, perwakilan dari setiap kelompok kurban. Karena kita ada 33 kelompok, jadi kita mengundang 33 sapi dan lima ekor kambing, plus satu sapi bantuan dari Bank Syariah Indonesia. Itu untuk berapa orang nih? Nah, jadi ini akan kita distribusikan ke masyarakat. Kita sengaja tidak membagi kupon untuk masyarakat. Jadi kita membuat, apa namanya, sistem perwakilan. Jadi para jamaah membagi di lingkungan masing-masing. Jadi totalnya lebih dari 6.000 bungkus. 6.000 bungkus. Ya, dan Itu untuk Banjarmasin aja atau Banjarmasin dan Batola. Batola. Kita ada bagian, sebagian kita distribusikan ke daerah-daerah binaan kita. Iya. Itu dari mana, Bang, anunya, korbannya ini orang jamaah atau? Mayoritas memang jamaah Masjid Al-Muhajirin sendiri. Tapi dari luar juga ada. Ada dari beberapa daerah di luar. Jadi bukan jamaah kita, tapi mereka juga menitipkan. Muhammad Arif Budiman atas nama pengurus masjid mengucapkan permintaan maaf lantaran di tahun ini jumlah hewan kurban dibatasi agar proses penyembelihan bisa berjalan dengan baik wan lancar, jua menjaga protokol kesehatan di masa pandemi COVID-19.